Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Bang Naga Mekanik, channel yang membahas tentang perbaikan sepeda motor dan berbagai problem pada sepeda motor. Untuk video kita kali ini, di sini kita ada CB 150R ya guys. Permasalahan sendiri, motor ini saat digas RPM-nya itu lemot ya guys, tidak responsif. Apalagi saat dingin ya. Di sini digas cenderung kosong di RPM awal guys. Dan untuk permasalahan seperti ini biasanya kita lakukan pemeriksaan di bagian tekanan full pumpnya ya guys. Terus kita lakukan pengecekan juga di bagian injektornya. Dan menurut pengalaman saya, kalau masalah seperti ini penyebabnya ya antara dua itu aja guys. Jadi langsung aja kita lakukan pemeriksaan di dua komponen itu guys. Penasaran proses pengerjaannya seperti apa? Pantengin terus video ini, jangan kemana-mana guys. Oke. Oke guys, ini kita masuk tahap pengecekan di tekanan full pump ya guys. Ini kita lihat, coba kita dekatkan biar lebih jelas ya guys. Kita lihat di sini tekanannya di bawah 40 ya guys. Tapi pada saat dimatikan kunci kontak ini indikator jarumnya ini tidak turun guys. Itu menandakan ada masalah di bagian full pumpnya guys. Harusnya dia saat dikontakkan dia naik, dimatikan dia harusnya indikatornya turun guys. Coba nanti kita lakukan pemeriksaan, sekalian kita bersihkan full pumpnya. Dan untuk langkah berikutnya ini nanti kita lakukan pemeriksaan juga di bagian injektornya. Jadi langsung aja kita buka injektornya guys. Oke, ini sudah saya buka untuk bagian full pump dan injektornya juga. Jadi langsung aja kita bongkar bagian full pumpnya untuk mengecek bagian saringannya ya guys. Kita lihat di sini saringannya kotor ya guys, cukup kotor, tapi tidak terlalu parah kali guys. Nanti ini kita bersihkan aja guys. Jadi masih bisa digunakan lagi. Karena menurut orangnya sendiri juga baru ganti guys. Untuk rotaknya sendiri ini tadi kita udah cek tekanannya. Untuk tekanan sendiri sebenarnya masih bisa guys, itu di bawah 40, cuman dia masih di atas 30 PSI ya guys. Ini sebenarnya masih bisa, tapi berhubung orangnya sendiri iseng pengen ganti ya boleh buat kita ganti aja guys nanti guys.
Oke, untuk proses selanjutnya ini kita bersihkan bagian pulpamnya, rumah pulpamnya, saringannya juga, injektornya juga nanti kita bersihkan. Untuk proses selanjutnya seperti apa, pantengin terus video ini ya guys. Oke guys, di sini sudah selesai kita bersihkan semua ya guys. Untuk bagian pulpamnya, saringannya, dan injektornya juga sudah dibersihkan. Terus untuk rotaknya juga sudah kita lakukan penggantian. Langsung aja kita lakukan pemasangannya guys. Untuk hasilnya seperti apa, pantengin terus video ini ya guys sampai selesai. Jangan kemana-mana. Oke guys, ini sudah kita lakukan pemasangan. Ini untuk selanjutnya kita lakukan pengecekan kembali pada tekanan pulpamnya, apakah sudah berfungsi dengan baik. Coba kita coba dulu, kita nyalakan kunci kontaknya on, lalu kita matikan guys. Nah, dia kembali ya guys, kembali ke angka 0. Kita normalnya seperti itu guys. Saat kunci kontak on dia naik di angka 40 PSI, kunci kontak off dia turun guys. Normalnya seperti itu guys. Jadi selanjutnya kita lakukan pemasangan dan kita test drive hasilnya seperti apa. Jangan kemana-mana guys.
Oke guys, setelah kita lakukan pengujian dan test drive, untuk hasilnya sendiri mantap ya guys, jos. Jadi untuk anda yang memiliki permasalahan serupa, langsung saja datang ke bengkel kami Raja Anugerah Teknik, dijamin hasilnya seperti ini guys. Oke, sekian dulu video dari saya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara subscribe guys. Dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya agar Anda tidak ketinggalan video-video selanjutnya dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi, gaya lah woi untuk closing woi, closing. Jangan lupa di subscribe.